Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Arkanor mazé Rohingya koumor uore zulum ottacari ókkol ódde hín ar mikká master plan goríyore Mogor media ókkol estemal gorí Mog bagiye kucíc gorédde iín odda. Ar kemor mazé ehón Rohingya koumor uore soledde zulumor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátor mazé zeén niki Bangladecor kem asé iínor mazé héndilla Rohingyar nojuwan ókkol Bormar mazé larái goríbolla buli hoi hoiyóre, zeén niki daháit ókkol asé, itarar torfóttun Rohingyar nojuwan ókkol dóri lizar gorí yíanolla tarár baf ma báiyain faijja miliyóre kem beggúlinor mazé héndilla fára di diyóre kessú daháit ókkolore yar age beca beci fitthil de asé. Ar híanolla buliyóre tará zettór mazé kemor gín nizam ói giyé goi, tará nizam mariyóre táikke. Ehón zettór mazé tará mouka faiyé héndilla Rohingya ókkolore sai saiyóre héndilla farar mazé hámla ókkol goijjíl buli hoiyóre, ARSAr zimmadar ókkol buli hoiyóre, sai sai zulum ottacari ókkol beca beci gorédde yíanore yó dahá za. Ehá hone hone gorér en hoódde óite gile, foila sátot zibá niki Muhammod Yunus, bafor nam Abul Husen, Kem 3, Bolok C, baade híba Bormar Butidong ziyán niki Ramiyafara buli hoi asé, yíanor mazé tákito de uggúa manúic, ibáye héndilla zimmadarire golot estemal gorí Rohingya ókkolore óiya noiya bazai thiañ foicá kunari lodde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar ódode arekzon Abdullah, bafor nam Nurul Islam, ar híba Kem 3, C blokor mazé táke, ar Bormar ibá Ratidong, ziyán niki Balussor fara buli hoiyóre asé, yíanor de yíano hóbor faa giyé. Ar héndilla itará dunúzonor fúañti fothú mazé onorá dekór, itará beca beci zulum ottacari ókkol Rohingya bekusur asé de itarare dóri dóriyóre thiañ gunari lor, mara dóra gorér, aró dhoilla bodhoilla ottacari ókkol gorér, ar héndilla thiañ di no fare de itarare ARSAr membar buli hoiyóre fulicore gosái dedde, yíanore yó hóbor faa giyé. Yíanolla buliyóre héndilla daháit fathi zeén niki asé, iínore sai diyóre kemor báiyaindor torfóttun héndilla sáf goríba buliyóre acá gorír buli hoi, héndilla Rohingya ókkole hoódde yíanore dahá zar. Ar kemottún beca beci Rohingya ókkole hóbor zanadde héndilla tarár bolbola goríyóre, zeén átiyaror bol dahái APBn fulicore estemal goríyóre beca beci zulum ottacari ókkol gorér. Din bodin añára riport zanaileyó, añára híinor riportore onorar muúntu foóñsaibolla héddur hóraiyóre no farir. Kiyólla héndilla tulíle óiya noiya hoór buli hoi, misá hotá hoór buli hoi, wafes ethek gorí aiyé. Kiyólla añára ducmon banaiyúm en hoiyóre yó añára nizam mari táki, kintu iín pakka sobut loiyóre fonor zoriya tula giyé. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ódode átiyar dóijje de fathi ókkolore estemal gorí militarir muúntu diyóre, hás gorí tará dhoilla bodhoilla plan ókkol estemal gorér. 25 Ogostor mazé duniya thíyaiyé Rohingya koumor uore óiye de zulum híinor mazé ocánti goijjé Mog bagiye, aró Rohingya ókkolor osuri ókkol duniyar muúntu vidiyo gorí goríyóre héndilla noiya nathok ókkol niyalai de yíanore yó dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé, Mongdore fura kobza goríbar somare Rohingya ókkolor átiyar dóijje de fathi híinottún héndilla kessú dóri faijje buli hoiyóre elan goijjé. Ar héçe bútore ARSAr membar ókkol, ARSOr membar ókkol, ARAr membar ókkol, ar military training diyé de héndilla membar ókkolore Mog bagir átor mazé dóra foijjé. Ar beca beci héndilla mori giyé de híinottún átiyar, átiyaror gula héndilla kobza gorí faijje buli hoiyóre Mog bagiye goto hailla elan goijjé de yíanore yó dahá giyé. Ar aijja 27 tarík Ogostor mazé hás goríyoré ítarar mamela ínoré nohoibólla saileyó tará barbar endilla noiya nathok ókkol goríyoré Ruáingga ókkolóre ze niki fara fara dáiyo de asé, ítarattún tuáñra ARSA goilló, ARSU goilló, militari goilló, eén hoiyóre thani thani lizai ínoré ya mora dahár baade dóriyoré endilla hókumotor loi miliyóre ham goijjé dé eén hoi taráre muúntu aníyoré endilla vidiyo ókkol bola zuri lodde, yíanoré yó daházar. Ar hítarar torfóttun elan gorédde, Ruáinggar namot añdiyat loijjé dé hítarar torfóttun endilla 5000 foijjonto militari kaunsil loi mili zuliyóre endilla Arkanor mazé larái goijjé, ar hítara Mog bagir loi nofariyóre beca beci dáiye goi, ar endilla tará yar age beca beci Ruáinggar fara ókkol gór ókkol furai diyé, ar Ruáingga ókkolóre dóri loigiyé goi, ar gór ókkol báñgi suriyóre cis bis ziín niki asé, iínoré sur gorí loigiyé buli hoiyóre héndilla Moge elan gorér. Mog bagiye elan gorédde híin saádde Ruáingga ókkolóttu hálot saádde dekíle Ruáingga ókkolé hoódde iínor ulda. Yáni tará goijjé dé híin, Mog bagiye goijjé dé híin, Ruáingga koumor uore de militari uore tuli diyóre, héndilla basi zaibolla kucíc gorédde, yíanoré daházar buli hoiyé, aró hítara hoódde goto cúde bana 3 dinor bútore 24 tarík, 25 tarík, 26 taríkor mazé 100 foijjonto héndilla átiyar doijjé dé faáthi ókkolor dá militari kaunsilor lac ókkol faagiyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar 100 foijjonto héndilla 100or uore óibo híinoré cúndor goríyoré meçir mazé gañrai féli faijjé buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki dóijje ziañta hítararé yó fotú mariyóre endilla defeçar, ar fotú mariyóre vidiyo goríyoré midiyar muúntu tuler, kintu hítarar cókolot nofaán goríyoré blar gorí diyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar fúañti fúañti ziín niki dáiye goi dé ducmon ókkol asé hítararé Mog bagir torfóttun tuwair buli hoi elan goijjé. Ar Mongdur mazé ekkada Nakakanga gáñthi ziyán niki asé, yían basiyot asé dé yíanolla yíanoré lagatar hámla ókkol gorát asé. Ar Mog bagir torfóttun sairó dhakuttún hámla goillé yó, ziyán niki militari kaunsilor gáñthi asé, yíanoré basaibólla buliyóre endilla goto hailla yó diyán foijjonto jet filing uçíyoré endilla Nakakangare sairó dhakuttún endilla bom ókkol goto hailla házinna maijjé buli hoiyóre Mogor hóbor ókkolor mazé lekédde yíanoré daházar. Ar héndilla ziín niki Mongdu thoónor mazé Mogodda Hindu ókkol gór sarí barai saríyoré giyé goi dé hítararé ziín niki militari kaunsilor dá tarár milla átiyar doijjé dé faáthi ókkol asé, itará izzot loiyóre kélaiyé, Hindu udda Mogor maiyafuaindor izzotoré endilla beca beci háni goijjé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun endilla plan gorédde híinoré Nirinjara Newsor mazé leikké, ziín Mongdur laráir dormiyanir mazé endilla bonói táikke dé Mogodda Hindur maiyafuain asé dé ítararé militari dá ar ARSAr membor ókkole mili zuliyóre gang rape ókkol goijjé dé endilla hóbor ókkol faa zadde híinor babote Mog bagir torfóttun sáik gorér buli hoiyóre Nirinjara Newsor mazé leikké. Ar Mongdu thoónor bútore Jun macor dá Julai macor mazé ziín niki larái ókkol óiye dé thaimor mazé kessú yekó ókkolor mazé omballa dá ziyán niki Ruatai asé iínor mazé ziín átiyar doijjé dé faáthi ókkolor dá militari kaunsil asé itará endilla 10 bosóror uore ziín hoicca nojuwan maiyafuain ókkol asé itaráre endilla rape goijjé, bola zuri zulum ottasari ókkol, gang rape ókkol goijjé buli hoiyóre laráittún dáiye ói dé uggúa Mogor maiyafuar torfóttun hoiyé buli hoi Nirinjara Newsor mazé leikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki gang rape ókkol goijjé, maiyafuaindor uore ottasari ókkol goijjé, iínoré duniyar torfóttun zani fare fán, midiyar turu endilla sóiyi insaf fafán duniyare dahá foribó buli hoiyóre yó Mogor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá za. Ar hítara agottún midiyar mazé ekkená goríyoré icára de, icára diyonor baade endilla tarár hélaf zettót mazé pablikor mouzu sai sitiyóre ítara zettót mare pablike zobordos kenkua goré híinore amotto Mog bagir torfóttun noóiya hóbor híinore ói buli hoiyóre konfam goijjé buli hoiyóre elan gorí aiyé dé yíanor iyó dahá za. Kintu Ruáingga ókkol ziín zulúm hár iínoré búzaibolla taráre, tará yíani zulúm goróiya nize baze zulúm háiye dé endilla bonibólla tará kucíc gorédde yíanoré dahá zar zendilla Hindu ókkolóre rep goijjé hoór, Mogoré rep goijjé hoór, enkoi ziín Indiyar torfóttun Mongdhór mare gór ókkol Hindu ókkolór fara banai diyél dé, iínor mare goijjé hoón mani óilde ziín Indiyar furafur saport faban ar Indiyar midiya ókkolóre aníyore héndilla furafur dhithéilor sáte banaiya midiyar futhec ókkoló banadde yíanoré dahá za. Ehár Ruáingga koumoré bicí deri foijjonto zulúm ói aiyér dé híinor mare ziín Bormar Musolman tholoiya fua asé, Musolmanor torfóttun, Myanmar Muslim ókkolór torfóttun ziín PDF asé, ítarattún kessú elannama niyalaiyé dé éçe. Tará hoódde, Bormar mare tákiyóre, Bormar decót mare lorasora goríbolla nizottú biza luwa foredde, héndilla hudún zati ar hókumotor torfóttun ejazot noloiyóre, héndilla taráre dóriyóre raká foredde, héndilla hudún koum. Ar lekáfora, dabai ocúd, azadir sáte aza ziín niki asé, iín gorí nofaredde, nofarer, jan basaité idda beca beci mockilati hálotor mare janor odda sintar mare asé. Hár uggúa insane, hár uggúa maincé dilor bútottun insán buli hoiyóre saibólla, fúañ hók faibólla buliyóre añára Bormar Musolman ókkolór torfóttun Ruáinggalla dua gorír buli hoiyóre hoiyé. Baade ziín saf diyóre ar zulúm goríyóre kotole am goijjé dé ziín niki asé, itaráre baádur buli hoiyóre Bormar decítta beggíline héndilla buijjé. Kintu zibá niki zulúm goríyóre aiyér dé híinoré baádur buli buziyóre añárar pablik ókkolé zibá nozoriya accíl ar gór sára bari sára banaiyé dé hítararé baade zulúm goríyóre decóttun bair gorí diyé dé híinoré endilla hóraf manúic buli hoi decítta ókkolór muúntu tará daháiye. Ruáingga ókkol baade oinno homabadi asé dé ítararé jenosaid óiye dé óiye. Ar híinor notija hísabe duniyar mare Borma hoóde hían bicí hóraf dec ar bicí nisor tobkar dec hísabe endilla tobkar mare aigiyé goi. Zibá niki hóraf torika asé, ibáre báñgibolla buliyóre zibá niki kucíc gorér, ibá zoldittú zoldi kamiyab ók. Ar Ruáingga adda tarár zindigi ziín niki asé, itará beca beci duk tokolif fadde híinottún azad ók buli hoiyóre yó hoiyé. Baade Ruáingga koumoré jenosaid óiye dé híba, duniyar mare jenosaid óiye dé híin baade jenosaid hoóde híin ar noók, enkoi never again buli hoi duniyat aiyé hár uggúa insane hoór, kintu endilla mamela iín arekbar ói aiccé dé híin Ruáinggaré, Ruáingga koumoré jenosaid ónor baade yó duniyaye hoódde, ódde never again, arekbar ói nofaribó en hoilé yó endilla hoódde híinor mare jenosaid óiye dé zentará niki asé, itaráre jenosaid ónor baade, ítararé fúañ bisar baade híinoré arekbar zindigi banai fare fán beggíline milmilati banaiyóre saf di raké dé híinoré tíya goráibolla buliyóre añára acá gorír. Ar jenosaidóttun basiyot asé dé ziín niki asé, ar Bormar bútore zedún niki pablik asé, itará muúmor zindigir mare, fiucaror mare endilla mamela, endilla kraim ókkol nofán, añára beggíline hefazot gorí zaiyum buli acá gorír buli hoiyóre hoiyé. Baade insán, insánodda insánor dormiyani mare forók gorá ar forók gorí taallukat gorá, insánor hólaf zulúm gorá ar saf di raká, mari féla ziín niki honó insáf sára dhoilla bodoilla óiye dé iínoré añára beggíne kéngkua gorí búliyo hoi Myanmar Muslim ókkolor torfóttun hoiyé. Ar ziín niki jan diyoré aiccé dé, jan kurbani di aigiyé goi dé, zulúm háiye dé, hítara hók ókkol azai hárai félaiyé, ar cisbis ókkol hárai félaiyé dé, héndilla hálotottún becá-becí mockilati hálot loi zindigi gorédde ítara sóiyi zindigir maánire buzíbo, ar héndilla oinno zati ókkoloré ódode military council e ódode lagatar zulúm ottasari ókkol ódde iín añára dekír. Ar Ruáingga koum hoóde híine nizor kismotoré nize banaiyóre uggúa zati buli hoiyóre duniyar muntu Bormar bútore táki fare de yían añára dua gorí buli hoiyóre hoiyé. Ar Ruáingga koum hoóde híin siyasotor mare, códorir mare, ar hár mikkár mare de niki zulúm hái, saf hái accíl de, ar ítarar lou suiñé de ze niki Ruáinggar nam diyóre, Ruáinggar nam bisi duniyar muntu lou suiñóre háiye de, Ruáinggar fotó bisi háiye de, ítarar oriyó Ruáingga koume nizor hók Bormar bútore fuán goríyore faiyóre nize bazi moksód zahér gorí fare de yían oriyó añára acá gorí. Baade ze niki hoek dhilla koum decór bútore asé de hítara insán buli hoiyóre no buzí, fuk ókkol, zuk ókkol buli hoiyóre bicí bosór foijjonto zulúm gorí aiyér, ar hítarare fe gorí aiyér, tararore zulúm óiye de ziín jenosaid asé iín muntu arekbar no fan, añára hé acá loiyóre hár uggúa Myanmar Muslimor torfóttun dua gorír buli hoiyóre ítara ekkán tawen luwa Ruáingga koumor hañsé de feçái diye yíanolla añárar torfóttuno tarare beca beci cúkuriya zanai. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.